Bonzour tou, mersi zot pe retrouv nou pou sa lepizod Lantretien. Zordi nou dan Creative Park Beau Plan, kot deryer laba ena bann Mama Picnic dan kad Mama Jazz. Mama Picnic se bann konser live e osi bann performans bann DJ. E la nou pou al interviewe enn group ki apel Dezorder, enn trio dami ki'nn reyni, ki fer lamizik avek pasion e sinserite. Zot pou an konser merkredi dan kad Mama Jazz pou bann gran konser ki pou ena lie dan Codarts Centre. Donk la, nou pou al interviewe. E nou avek Christophe Joseph, perkisionis, Vincent Nombro, klavieris, e Jean-Jacques Valéry, basis de Dezorder. Bann la pou an konser merkredi dan Codarts Centre pou bann Mama konser. Donk, premie zafer mo ti anvi demann zot, Dezorder, la question suit le fil, eski zot inn anrezistre zot kart SIM? Non. Mwa, wi. Petet. Petet. Donk, zot pa dezorder, dezorder an tan ke tel. Zot respekte toudmem enn sertenn disiplinn, si on peut dire. Mo pa gagn letan. Apre, signifikasion de dezorder, kan to poz nou lakestion, to pou konpran mie. Ben, c'est quoi la signification? Alors, c'est un, et nous en sommes très fiers, malgré tout ce que Gavin peut dire, c'est un quadruple jeu de mots. Ah bon. Quadruple. Deza, wi, quadruple jeu de mots. Donk, katriem la, mo pa dir, se mwa. Me ale. Le premièrement, c'est parce que, ben, la musique qu'on fait, autant les styles existent, otour, zot ena zot bann kod, c'est établi, il y a des façons de faire des choses. Notre musique, à nous, notre interprétation de la musique se veut fluide et comme s'il reste au goût du jour. Littéralement, the day's order. Donk, se enn statement sa, ofet. Nou pe fer le swa de pa, otan nou konn bann tradision la, otan on fait le choix actif de les dépasser constamment. C'est dans le nom. C'est un désordre contrôlé, c'est l'illusion du désordre, en fait, non ? Exactement. D'accord. Et justement, en parlant de votre musique, kan nou tann li lor bann platform, pour les titres qui ont été mis en ligne, il y a le goût de la soul, du blues, du jazz, mais il y a aussi une certaine saupoudrée, comment dire, avec une certaine rythme TNR, certaines fois, les rythmes des îles. Kouma eski zot ti pou dekrir zot lamizik? Ben, c'est lamizik skizofrenn. Non, mais c'est des influences de beaucoup. En fait, nou trenn dan lamizik pandan mari lontan e nou trenn avek boukou dimoun. E sak dimoun inn kit enn lanprint avek nou parski nou, anfin, dan sa Moris la, ena enn ta zafer. Par exanp, to dir TNR, sa se parski Sébastien Mazoin finn ferm nou dan lasam pandan 5 an, li dir nou aprann zwe zafer la. C'était pas tous les jours, mais oui, oui, on a été enfermés. Du coup, ça reste avec toi. Kan to profeser, Alain Deschambault, demann mwa, va à la recherche du beau, tu vois. Koumsi sak dimoun ki to zwenn, li kit enn bout zafer avek nou. Donk sa lespes amalgam de stil la, li pa reflesi. Se vreman ki sa nou ete par rapor a dimoun ki nou zwenn. Il y a pas de bonne ou de mauvaise situation. Voilà. Donk, zot ansam depi pa mal lane, mo rapel zot an 2015, zot ti pe akonpagn diferan santer kom Lynley Morvan, kom Christopher Amura, kom Emeline mem. Et il y a deux mots qui ressortent dan zot group, se pasion e amitie. Kouma antretenir sa sinerzi la au fil des années? Goul 1 er dimatin, enn fwa par semenn. Sa rezoud plin de soz. Kan ena reler pou zour to kamarad, zour li, apre rezolv vit. Pa res lwin ar bann deba la, pa res lwin ar bann konfli la. Donk, se dir tout soz. Ouais. Exact. Ouais. E zot pena lider osi, dikou, kouma eski zot fer? C'est un intéressant triangle de compétences ki nou zwenn. Par exemple, à chaque fois qu'on a un malin qui doit être à l'affût de la technologie, de tou bann zafer ki, anfet, pe sanz le monde de la musique, be, se kamarad la, laba, sa se inpe sa spesialite. Li, c'est notre people person. Non, mais c'est dans le groupe plutôt l'enfant. Ouais. Parce que lui, il est réfléchi. Ouais. Li kapav, koumsi dir twa, "Ey, to pa interese pou zwe avek enn pad," alor ke se pa ankor mainstream. Me li pou donn twa la direksion de la mizik du point de vue technologique. Li, se nou creative director, kouma dir, si li dir non, enn morso, on fait, "Ok, sorry, misie." E mwa, mo sa dimoun ki fer, "Eh be, si to brans enn ralonz dan liem, to gagn kouran infini." E parfwa, sa marsh. Donk, dan le group an zeneral, sakenn ena so sekter kot limem patron. E si inn ariv ler pou pran sa, zot kit mwa le chapeau du leader. Si c'est l'heure de créer, c'est lui qui a le dernier mot. Si c'est l'heure d'avancer en tant qu'un band, c'est lui qui a le dernier mot. Donk, sakenn ena so kasket, sakenn so ler. Et justement, comment se passe le processus de création ? Zour kamarad. Ankor, ankor, ankor. Mais gentiment. Oui. Et après, être des enfants les uns avec les autres. Koumsi kan to gagn zoure dan kolez, sa fer pa mal. Oui. Mwa, si tu penses processus mem, ena enn zafer ki mari interesan nou kree. O debi, nou eksite, nou gagn lide. Apre, nou travay lor lide, nou ekout li. La, nou gagn kont ki li mari dan bez e ki nou pa konn fer sa. Lerla, ena enn depresion. Lerla, kan nou sot dan sa depresion la, nou reekoute, nou fer, e kitfwa kapav fer enn zafer. E apre, lerla, enn zafer ne. An zeneral, pou sak morso, ena tonbe, remonte la. E konbien letan li pran, le prosede de kreasion ? Eski li kapav pran enn zour, enn semenn, enn tit ? Pou enn tit, ouais, petet tout enn vi, dapre lord, me la, par exanp, pou sa proze la, nou koumanse 6 mwa de sela, kan Gavin inn dir nou ki li ti kontan gagn nou. Donk, nou start from scratch. Pou tou le konsey, y a rien de déjà entendu. E, ant gime, se nef morso an 6 mwa. Ant gime. Me se tre ant gime, parski bann morso la zenn, e mem nou pou zwe li enn manier merkredi, nou kone ki si nou les li asize, nou les li grandi morso la, li pou al enn lot plas. Donk, se enn kestion mo pa kapav reponn twa, parski li depann proze, li depann le mood, li depann kantite letan, lenerzi nou kapav met ladan. Me nou pena enn time frame, dir, "Wi, be, to bizin fini dan enn semenn, sinon to mor." Wi, an plis de sa, ena enn lot fakter, se ki nou konpoz boukou pou kot nou pou zwe, setadir lasal, e kot nou pou zwe, setadir piblik. Se sa proze la, nou konpoz li pou Caudan Arts, enn konser intimis. Si demin to dir nou fer Mama Piknik, kapav li pou lemem morso, me nou pou repans li net, parski pou nou, enn proze pa mars parey dan sak landrwa. Donk, toultan nou adapte le piblik e lasal. À l'ordre du jour, le désordre. Justement, en parlant de la To met enn reverb lor sa bout la, hein. Justement, en parlant de la thématique désordre, kouma sa inspir zot pou zot konser ki pou ena lie merkredi ? Nou asiz dan lasal, nou dir, anfet, kan nou asiz dan sa lasal la, ena bann zafer ki sorti ki nou pa ti okouran nou pou zwe. Nou fer enn dekouvert de noumem, parski dabitid nou akonpagn dimoun, donk souvan nou bizin kameleon, nou bizin redekor noumem pou nou tom dan liniver dimoun. E lefet ki nou fer sa pandan lontan, zame nou pa'nn vreman asize pou onetman gete kisannla nou ete o fon de trip. E la, se konser la, seki pase, se ki tou dimoun inn tir so trip deor e la nou trouve. Nou kone ki ena ladan. Anfet, enn parmi le miltip jeu de mots ki ena dan dezorder, e vremem nou ti pans tou sa la o debi, hein, se pa vini apre. Ena osi lefet ki ena order ladan. Parski nou ekrir li an angle, nou pronons li an angle, apre nou pran li sa o kreol, nou dir dezorder. Me pou nou, se osi dezorder. Lefet ki nou pou met lord ladan sak zour. E sa, se pa enn dialog apepre, se pa ki sa. Vremem, dan tou dezord ki dimoun kapav panse nou pe fer, ena enn mari lord deryer, enn mari konstriksion. Et c'est tout de même assez compliqué, ça, de trouver de l'ordre dans du désordre. Oui, c'est là où l'exercice devient fun. Parce que à quel point est-ce que c'est la musique ou est-ce que c'est toi ? Bon, pa pran kont, c'est très philosophique tout ça. Non, non, c'est, comment dire, kan to gete, nou tret sa lespas la kouma, sorry, set mizik la kom lespas kot to pe poz to lavwa. Donk, au fur et à mesure, nou aprann crafter sa, to aprann anserkle bann lavwa bann lezot, e an mem tan, sa t'apprend des choses sur ta propre voix, ankor e ankor, e to refresh, to remet li, to regete ki to kapav fer li. E apre, se inportan que le mindset soit le bon. Sa ve dir, nou pa fer sa pou, kapav, to konpran, zwe bebop lor 240, mwa, nou fer zis, non, c'est toujours un sincère effort de faire quelque chose de beau et de valuable e ki to kapav donn dimoun sincèrement. C'est important, en fait. E zot inn rankont zot, wi, a lepok deza, donk kouma eski sa lide form enn group inn materialize ? C'était très fonctionnel avant. Yeah. Mo ti zwe dan lotel, kamarad la ti zwe dan legliz, e dan legliz pa ti ena bas, Donk, li'nn koumans zwe bas. E donk, dan mo group ki mo ti zwe dan lotel, ti pe bizin basis. Donk, sa ki to'nn mete dan deskripsion pou Mama Jazz, se vreman sa. Ben wi. Exactement sa. Mem ladeskripsion, se enn exanp. Nou pe pran sa dan ladeskripsion, me se vre, y a rien de fou. Li apel Eud. Li apel Eud. Li rigolo, me tout est vrai. Wi. Tout est vrai. Wi. E kamarad la, mo konn li pou lalezann irbenn ki li, ke li zwe dan konservatwar, to tann li depi preske lopital Candos. Donk, wi. Apre, li se asazi avek letan. Pa tro, nou ti kriy li batri kase. Wi. E, wi, e azordi, li parti integrant de notre son. Aster la, mo ena bann kestion ase rapid ki demann bann repons tout osi instantane de zot par. Ok. Trwa repons ou enn sel? Plizier kestion, enn sel repons. Plizier kestion, enn sel repons. Zot bizin deside, me ase vit ant zot mem. Ale, ale. Kisannla manz pli boukou ant zot? Mwa. Kisannla plis lagel? Mwa. Kisannla plis dormi? Ah, Jean-Jacques. Kisannla toultan an retar? Mwa, parski mwa ki vinn kot li. Il faut dire. Kisannla ki plis delirium? A lepok, mwa. Me fini, y a plus. Y a plus, an fet. Aster mwa. Wi, aster se Jean-Jacques, wi. Aster se Jean-Jacques, wi. Jean-Jacques. Kisannla sove premie kan beze leve? Personn. Ki apel enn beze, wi. Mem mo pa sir. Ti ni so kamarad. Akoz sa nou kamarad, dakor. Wi, nou pa, nou pena, laba. Dan enn fim orer, kisannla ti pou mor an premie? Mwa, parski mo gagn riye. Wi, wi, wi. Ok, ben, mersi boukou pou se kelke minit. Enn dernie kestion. Kouma eski zot ti pou kalifie lasitiasion artistik aktiel dan Moris, alor ki nou pe trouv bann restriksion isi e bann anilasion par la, e boukou de kritik de part et d'autre, des acteurs mem de lindistri? Se enn kestion dir parski se ranpli de parti sonb. Nou pa exakteman sir de kisannla ki pe exakteman ena enn gin dan sa sitiasion la. Sa paret flou, lalwa paret siperfli. Donk, fransman te dir, mo pe konsantre plis lor kree e propoz enn zafer, mem si se pa pou ale gagn mari sikse. Je déplore la situation des artistes ici, me o final, nou, de notre kote, seki nou pe sey fer, se kanmem kree enn zafer ki pozitif e donn dimoun, malgre tou. Epi, fo dir, Christophe ek mwa, nou bann anplwaye de bank a tan plin. Donk, nou kareman evit sa sitiasion la. Mo panse li ase fasil pou lir ant le lign ki mo pe rod dir twa kan mo pe dir nou pe evit la sitiasion. Nou, nou gagn-pin, nou travay, se labank ki donn nou, lamizik se nou pasion, se nou pastan. Si zot ti kapav viv antierman de lamizik. Wi, mari serye, me fo dir enn soz osi, se ki, kouma to dir, sa sitiasion la, pa yer sa inn arive. Sa fer enn moman, nou viv de lamizik pandan enn long moman. Pandan 2 an, e nou ti viv ke de lamizik. Answit, nou bizin fer enn swa. Mwa, enn tipe avan, parski mo ti profeser osi. E linstabilite fer ki to pa kapav plan devan, to... Savedir, malgre viv de lamizik, il y avait toujours cette instabilité. Se sa, wi, depi enn moman. Se, parski mo pe koz twa 10 an, 10 an, 12 an de sela, la, hein. Ti ena touzour enn sertenn instabilite. E mwa ek Jean, nou fer enn swa kot nou desid pou, ben, kit le sirkwi e sa tigit lenerzi ki nou reste apre travay la, nou met tou dan lamizik. E enn kote, li pa pli mal, parski kan nou ti zwe toulezour, ariv enn ler to fatige, to satire, to pa anvi kree. E la, kouma travay fini, repetision, pratike, kouma dir, li striktire, donk li pa forseman ena enn order, kouma dir, ladan. Donk, mersi boukou pou se kelke minit. Si zot ti ena enn mesaz pou bann dimoun ki pou vini pou gran konser merkredi, zot kapav adres mesaz la isi. Enn mesaz pou bann dimoun merkredi. Ti ena enn mesaz? Pa tro ouver lespri, sinon servo tonbe. Ouver leker selman. Zot pou gagn sok. Wi. E nou pou sinserman, nou, si zot pa kontan konser la, ena gran sans nou pou pa kontan nou osi parey. Bann la inn dir tou, mo krwar, vini, kas enn poz, respire, viv. Apre, si pa kontan, be, kontign viv. Manti, zot pou kontan. Li pou enn vwayaz, li pou enn vwayaz sinser. Li pou enn pe bann montagn ris. Me li pou enn zoli, zoli vwayaz. Nou'nn reekout li resaman la, nou mem nou fer, wi. pa mal. Li rakont nou lavi an mizik. Li rakonte. Donk, vinn viv enn zistwar, an fet, li enn fim. Wi. Donk, mersi boukou, Dezorder. Mersi a zot ki'nn swiv nou pandan sa bann kelke minit la. Retrouve Dezorder merkredi pou gran konser dan Mama Jazz o Koda Art Center. Disi la, nou zwenn.